памятью не вернувшихся с войны сыновей, дочерей, отцов, матерей, дедов, мужей, жен, братьев, сестер. Наступает минута молчания. Щӏышылэм и етӏуанэ махуэм Сталинград щхьэхуит къызэращӏыжрэ илъэс пщӏейрэ зырэ щрикъум ирихьэлӏэу Хэку зауэшхуэм хэта лӏыхъужьхэм игъуэм ӏэрамыгъэхьэгъа дамыгъэхэм я щыхьэт тхылъхэр ятыжащ. Дамыгъэу къыкъуэкӏыжыр къэзыгъуэтыжыр еш зымыщӏэу а ӏуэхум телажьэ Нэхущ зэдэзэпхъурщ. Ахьмэдрэ Дианэрэ къыкъуахыжа дамыгъипщӏыр тыжыныр ӏуэху зыщӏар Ахьмэд щылажьэ Урысейм и налог ӏуэхущӏапӏэм Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щиӏэ къудамэм и унафэщӏ Гуэбэщӏыкӏ Аслъэнщ. Илъэс ебгъуанэ хъуауэ Нэхущ зэдэзэпхъум я фӏыгъэкӏэ Хэку зауэшхуэм къыщахьа дамыгъэхэр ахэм къащӏэна щӏэблэм ӏэрагъэхьэж. Абы лъандэрэ дамыгъэу щиплӏрэ тӏощӏрэ къыкъуахыжакӏэщ. Абы щыщу медалищэрэ плӏыщӏрэ зыр Сталинград щекӏуэкӏа зауэ гуащӏэм лӏыхъужьыгъэ ягъэлъагъуэу зэрыхэтам и щыхьэтщ. Иджы ятыжа дамыгъипщӏым щыщу тхур За оборону Сталинграда жыхуиӏэ медалырщ. И медали За оборону Советского Заполярья гвардии капитана Карачаева Жанны Хажмуратовича племяннику Аслану Борисовичу Карачаеву. Удостоверение к медалям за боевые заслуги и за оборону Сталинграда рядового Междихова Хасанби Тамовича, дочери Марусхан Хасанбиевне Междиховой. Удостоверение к медали за оборону Сталинграда гвардии старшего сержанта Бжихатлова Фица Ахмедовича племяннику Сафарби Хасанбиевичу Бжихатлову. Удостоверение к медалям за оборону Сталинграда, за оборону Кавказа, за победу над Германией в Великой Отечественной войне рядового Гукетлова Мухаммеда Дутовича, дочери Фатимат Мухаммедовне Гоговой. Удостоверение к медали за оборону Сталинграда красноармейца Кармокова Хасанби Фаловича, племяннику Юрию Эрмебиевичу Кармокову. Удостоверение к медали за оборону Сталинграда рядового Шафиева Рашида Маскудовича, сыну Султану Рашидовичу Шафиеву. Я считаю, что это очень важно для, для нас важно, а еще важнее, наверное, для молодежи. Гуэбэщӏыкӏ Аслъэн и псалъэ къызэрыхигъэщащи, зауэр зылъэмыӏэса зыри къытхэткъым. Езыми и адэшхуэм и фэеплъу ехъумэ абы къихьыгъауэ щыта дамыгъэхэр. Текӏуэныгъэр къэхьыным бэлыхьрэ хьэзабу пылъам псори дыщыгъуазэщ. Хъыбарыншэу кӏуэдауэ къалъытахэм щыщу дауэдиз къэна я хъыбар лъэпкъ нобэр къыздэсым дунейм къытемыхьэу. Абы теухуауэ Ахьмэдрэ абы и унагъуэмрэ ящӏэм мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Игъуэм ямытыжа дамыгъэхэр къыщыкъуэкӏыжар нобэми, ахэм я пщӏэр зы мащӏэкӏи нэхъ къелъэхъшэхакъым. Я хочу, чтобы не только ваша семья этим занималась, если в этом есть необходимость, чтобы подключились наши тоже люди к этому. Всемерно мы будем поддерживать вас в этом деле. Апхуэдэ ӏуэхур псынщӏэу зэи пхуэщӏэнукъым. Гугъуехь ӏэджэ пыщӏа, ар упӏащӏэкӏи нэхъ псынщӏэу зэфӏэкӏынукъым. Чэзу-чэзу иӏэ псомикӏи и чэзум пщӏэн хуей пщӏэурэ, упэплъурэ укӏуатура. Сэ сыщогуфӏыкӏ илъэс щэщӏрэ щырэ хъуауэ сыздэлэжьэ лэжьапӏэм нобэ екӏуэкӏар ди нэхъыжьым къыддиӏыгъыу, мыдей екӏуу, дахэу зэрыригъэкӏуэкӏар. Икъукӏэ сыхуэарэзыщ Аслан Губачиков ди ӏуэхур зыхищӏыкӏыу, къыддэӏэпыкъуу мыдей дахэу зэрыритыжам щхьа. Пщӏы щхьэ тхылъ государственная награда жыхуэтӏэм хуэдэу иритыжа и унафэщӏми, абы цӏыхуитхум зэрыгъэщӏэгъуэнщи, Зеикъуэ щыщ, абы нэмыщӏ Бахъсэн къалэ щыщ, япэм Старая крепость жаӏэу еджэу щыта Жамэ Къэрэшейхэ ейуэ икъукӏэ лъэрызехьэу зауэшхуэм зэуа щӏалэ. Орден Александр Невского жыхуиӏэра, медаль за оборону Советского Заполярья жыхуиӏэр абы ейрикӏ Аслан Къэрэшейм иридгъэтыжащ. Абы нэмыщӏ а щӏалэм ауэдэу лӏыгъэшхуэ зрихьати, орден Красного Знамени, орден Отечественной войны второй степени, орден Красной Звезды ахэри зауэм лӏыгъэ зэрихьам теухуауэ къратат. Ауэ ахэр езыр псэууэ лъысауэ щыта. Мыкӏэ мартым минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ тху гъэм унафэ къыдэкӏри, а лӏыгъэ зэрихьам теухуауэ орден Александра Невского къратати, ар езым лъысаӏым, сыт щхьэ жыпӏэм махуипщӏ зэрыдэкӏыу езыр хэкӏуэда зауэм. Польшэм дей щыщӏалъхьэжа, гугъуу делэжьа, икӏи тхузэфӏэкӏынутэкъым нэгъабэ къэрал хабзэм зэхъуэкӏыныгъэ халъхьа, и зы благъэ ептыж хъунущ, жери, а лъэныкъуэмкӏэ дрилажьэри, япэм ауэдэ зэхъуэкӏыныгъэ иӏэтэкъыми, дигу къеуэу, мо щӏалэ фызкъэмышэ зауэм дэкӏам бын иӏэтэкъым. Щхьэгъусэ иӏатэкъым. Арати, абы наградэр уелэжьами сытми, лъэпкъым ирибгъэтыжыфтэкъым. Арати, Къэрэшей Аслан абы зэриблагъэр кӏылъымпӏэкӏэ зыӏудгъувэ, мокӏэ езым кърата лӏыгъэ зэрихьам теухуауэ орден Александр Невскогэм и кӏылъымпӏэр дыщӏыдгъу, ар зыдгъэзахуэ заявлениеми едгъэхьри, Дызахуэу къыщӏэкӏа, мис нобэ екӏуу иратыжа, икъукӏэ дыщогуфӏыкӏ. Мы ӏуэху дызыхэтыр зыкъом щӏауэ къетхуэкӏыурэ дыхуэкӏуа, иджы ди нэхъыжь димыӏэжхэм къыдахщ аби яхуэмыухыурэ, дэ ди щӏы ди ныбжь къэсщ аби Ахьмэд къыддэӏэпыкъуурэ ар къыдитхыжа. Иджы ар си адэшхуэм и къуэш нэхъыщӏура. Жамэ мыгъуэр Къэрэшей Жамэ жери. Рядовой армэм дашри, командир роти хъури, дауэ зэрыжыпӏэну а зэманым зэрынэса апхуэдэу нэхъыщхьэ хъурэ Заполярэм щызэуа Европэм нэсри Польшэ деж хэкӏуэда абы хэтщӏыкӏыу иту къэдгъуэтар ара. Фӏыщӏэ зейр Ахьмэдщ, Ахьмэдрэ Нэхущ Ахьмэдрэ ипхъу ди анэмрэ. Ара зылъыхъуари дэ узыхэӏэбэну умыщӏэм дэнкӏэ къыщыхэпхын апхуэдэу щыта, апхуэдэу къекӏуэкӏа. Дэ ди адыгэм жиӏэр пщӏэрэ, лӏар зыщыгугъыр псэуращ, жери, а дэ ди лӏам и псапэ, езым и лӏам и псапэ Тхьэм хуищӏэ, псапэу зэдэзэпхъум ящӏар. Я гум щӏыхьу езыхэм ейм фӏэкӏа умыщӏэу инициативэ хэлъу ӏуэхур къыдахыурэ и кӏэм нагъэсыфа. Зауэм щигъэлъэгъуа лӏыгъэм теухуауэ абы кӏуэгъа дэтхэнэ зыми дамыгъэ гуэр къыхуамыгъэфэща щхьэкӏэ. Псоми я нэгу щӏэкӏа, ягъэва теухуауэ хъыбар гуэр яӏэщ. Мис а хъыбарыр дамыгъэ къыкъуэкӏыжхэм наӏуэ къащӏыж. Си адэр щылӏам щыгъуэ сэ илъэсищ сыхъутэкъым иджыри. Сурэткӏэ фӏэкӏа сцӏыхукъым. И быну иӏэр, ну, къилъхуауэ сэ зыращ иӏэр. Ауэдэу куэд хэсщӏыкӏкъым абы и ӏуэхум. Ауэ псори зи фӏыщӏэр Ахьмэдщи, Алыхьым куэдрэ ауэдэу къуажэм фӏы щищӏу, цӏыхур игъэгуфӏэу Алыхьым игъэпсэу. Мэрусхъан зыщымыгъуэза пэжыращи, абы и адэ Мэжджыхь Хьэсэнбий теухуауэ щэрэ епщыкӏутхуанэ шуудзэм хэту дашыгъахэм я ӏуэхукӏэ дэфтэр хъумапӏэм щӏэлъ тхылъымпӏэхэм зэритщи, зэрызэуаи щымыӏэу зауэ ӏэнатӏэм зэрыпэрыувэрэ махуищ фӏэкӏ мыхъуауэ Ростов дей уӏэгъэ щыхъури, зэуэзэпсу гъэру яубыдащ. Польшэм иужькӏэ Чехословакием нэс кӏуэцӏрашащ, къыхуащӏ и унафэу ягъэлажьэу. Зауэр иухыным мазищ фӏэкӏ имыӏыжу советыдзэхэм хуит къащӏыжащ. Зи хэку епцӏыжахэм зэращымыщыр зэхагъэкӏа иужькӏэ зауэ ӏэнатӏэм пэрагъэувэжащ ӏэщэ ӏэщӏалъхьэри. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ етхуанэ гъэм бжьыхьэ пщӏондэ зэуащ. Иужьым къуажэм къагъэкӏуэжри электрикыу колхозым щылэжьэжащ, ауэ къигъэщӏэжа щӏагъуи щыӏэкъым, илъэс плӏыщӏрэ зым иту дунейм ехыжащ. Мэжджыхь Хьэсэнбий хуэдэу ар уӏэгъэ щыхъуа махуэ дыдэм уӏэгъэ хъугъуащ абы и къуажэгъу Бжьыхьэлӏ Фӏыцӏи. Ауэ гъэрхэм яхэхуакъым. И узыншагъэр зэрызэтеувэжу Курск щӏыналъэр хуит къэзыщӏыжынухэм хагъэхьащ. Дэфтэрхэм къызэрыхэщымкӏи, июль мазэм и епщыкӏутӏанэ махуэм яукӏащ. Пэжтэкъым. Уӏэгъэ хъуами къелат, нэмыщӏ дивизэм хэту Харьков лъэныкъуэкӏэ ягъэкӏуаурат. Мис абдежщ щаукӏар. Ауэ Фӏыцӏэ и анэм хурагъэхьауэ щыта щхьэкӏуэ тхылъым итха щӏыпӏэратэкъым щыщӏалъхьар. Фӏыцӏэ и къуэшымрэ и шыпхъумрэ пэжыр зэхагъэкӏыжри, и анэкъилъхум и хьэдащхьэ ялъагъужащ Украинэм кӏуэхэри. Ауэ орден е медаль гуэр къыхуагъэфэщауэ ящӏакъым. Иджы абыи и цӏэкӏэ къэкӏуэжащ За оборону Сталинграда медалым и щыхьэт тхылъыр. Шэфий Мэсхьуд и къуищри зауэм яшауэ щытати, япэу дашаитӏыр хъыбарыншэу кӏуэдащ. Ахэм я ужь иту къыкӏэлъыкӏуэ гъэм кӏэлъыдаша Рашиди ар дыдэрщ и натӏэ хъуар, хъыбарыншэу кӏуэдащ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щыщу зауэм кӏуахэм я фэеплъ тхылъым зэритымкӏэ. Ари пэжтэкъым, уӏэгъэ хъуар гъэру яубыдаурат. Хуит къызэрыхъужу, Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ еплӏанэ гъэм щыщӏэдзауэ плӏыщӏрэ ебланэ гъэ пщӏондэ дзэм хэтащ. Иужьым щалъхуа жылэжьым игъэзэжри колхозым пхъащӏэу щылэжьэжащ. Сэ зызэсщӏэжымкӏэ, минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ тӏу гъэм дашащ зауэм. Дашащ, дашам псэ Алыхьым и шыкуркӏэ минрэ щибгъурэ Плӏыщӏрэ блы гъэм къэкӏуэжащ, псэууэ къэкӏуэжащ, и гъащӏэр лажьэу ихьащ ди къуажэм. Абы иужькӏэ сэ зэхэсхыжауэ сэ сщӏэжыр зы закъуэщ. Щыдашым щыгъуэ немыцэм къытрилъхьа бэлыхь абы къыщыщӏар жиӏэу зэхэсхащ. Мыдрей дедэ къуэшым я къуэ къэкӏуэжахэми, ахэр лӏыхъужьэ зэрахьэу къэкӏуэжащ, ауэ абыхэми Щӏагъуэ жаӏэжу щытакъым, жаӏэжуи зэхэсхакъым, нэгъуэщӏхэр тепсэлъыхьыжу фӏэкӏа. ӏейуэ къехьэлъэкӏт. Тепсэлъыхьу щытакъым, сэ сщӏэжыр аращ. Гъукӏэлӏ Мухьэмэди щэрэ епщыкӏутхуанэ шуудзэм хэтахэм щыщу зауэ ӏэнатӏэм щыпэрыхьа ипэ махуэм хъыбарыншэу кӏуэдауэ къалъытахэм хабжэгъат. Аргуэрри пэжтэкъым. Уӏэгъэ хъури сымаджэщым щӏэхуаурат. Зэтеувэжа иужь кӏэщӏу уӏэгъэ хьэлъэ хъуащ. Иужьым ӏэщэр къищтэу губгъуэм ихьэжа щхьэкӏэ и узыншагъэр пэлъэщыжакъым. Зауэр имыухыу минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ еплӏанэ гъэм щӏышылэ мазэу къаутӏыпщыжауэ щытащ. Нобэ щащӏэу Мухьэмэд и цӏэкӏэ къэкӏуэжа дамыгъэхэм псэу щӏыкӏэ езым зыри хищӏыкӏакъым. Дунейм зэрехыжрэ илъэсищи дэкӏыжауэ къратыну къагъэлъэгъуауэ щыта Хэку зауэшхуэм теухуа орденри и унагъуэм иратыжакъым. Зауэм зэрыхэтахэр. Жаӏэжыну, тепсэлъыхьыну яфӏэфӏтэкъым, я гур къызэфӏэнэти, хъыбар куэди къыджаӏэжыфтэкъым. Тӏэу уӏэгъэ хъуащ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, госпиталхэм щӏэлъащ зыкъомрэ. Иужьым 44 годым къэкӏуэжа нэужькӏэ ди анэр къишэри, адэкӏэ къуажэм дэсащ, псэуахэщ, унагъуэ хъури, зэдэлъ-зэшыпхъу зытхух дохъу. Щытахэщ адрейхэр, нэхъыжьхэр жейкӏэ дунейм ехыжащ, диӏэжхэкъым. Ди адэри 92 годым дунейм ехыжащ. И блэгъукӏэм шэ пхыкӏауэ щытащ ар. Ар куэдрэ гугъу иригъэхьу къеузурэ екӏуэкӏащ иужьрей зэманхэмикӏ. Илъэс блыщӏрэ тӏурэ хъууэ дунейм ехыжащ. Зеикъуэ дэс Къэрмокъуэ лъэпкъым щыщу цӏыху пщыкӏутху зауэм хэкӏуэдати, иджы Сталинград зыхъумахэм зэрахэтам папщӏэ медалым и щыхьэт тхылъ зи цӏэкӏэ къэкӏуэжа Къэрмокъуэ Хьэсэнбий абыхэм языхэзщ. Зауэ ӏэнатӏэм зэрыпэрыувэрэ илъэс щыхъум ирихьэлӏэу хъыбарыншэу кӏуэдащ. И хъыбарым и пэжыпӏэри нобэр къыздэсым наӏуэ къэхъужакъым. Хьэсэнбий мыгъуэр си адэ къуэш нэхъыжьщ. Япэ зауэ ӏэнатӏэм ӏухьа нэужькӏэ япэ дыдэу хэкӏуэдахэм, без вести пропавший жыхуиӏэм хуэдэу хэкӏуэдахэм ящыщщ. Ди адэ мыгъуэм зэрижыжымкӏэ, и къуэш нэхъыщӏэ дыдэр къалъхуа къудейуэ Ирашэлӏат зауэми, Нартан щыдэсым щыгъуэ гу щимыхуу дэкӏати, Ар къысхуэфхьи сызэвгъэлъагъу, жери, ди адэр илъэс пщыкӏуплӏ-пщыкӏутху фӏэкӏа мыхъуу, Зеикъуэ кърахри Нартан нэсыхукӏэ яхьри ирагъэлъэгъуауэ щытащ. Цӏыхур фӏыуэ илъагъуу, зэрыжаӏэмкӏэ, щӏалэу илъэс пщыкӏубгъу хъуурат, илъэс тӏощӏым хэкӏуэдащ. Аращ и ӏуэхум хэтщӏыкӏыр. Иджыри кӏэщӏу зи хъыбар зэхэтхыну, зи дамыгъэ къэкӏуэжыну цӏыху зыбжани щыӏэщ. Иджыри мэкӏуатэ Нэхущхэ зи ужь ихьа ӏуэхур.